Mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp, ƀing mơnit anai mơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar Việt Nam, lu wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi. Yua anŭn tơlơi mơi ră ruai anai lĕ, anai ñu lu mơ̆ ƀing ayŏng adơi plơi pla ta pơrơmut, ƀôdah hil kơ mơi. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai mơi thâo ayŏng adơi ƀuôn sang. Tăp năng tơlơi pơhiăp ană mơnuih ta anai tơdah ta hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ ñu dêh. Ƀu thâo yua ôh, yua hơget lĕ mơnuih ta anai, Yuan iâu lục năng lục mơ lah. Ƀuh ia ñu ur mơ̆, ƀuh hơjan ñu ur mơ̆, ƀuh khŏng ñu ur mơ̆. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơnuih. Anŭn lu, lĕ lu, nó ƀơ̆ng tơ̆ng lu, nó ur mơ̆. Ur mơ̆. Bĕ, ƀu mơ̆ nó ƀơ̆ng nó ur mơ̆. Ur abih yơh, anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta tơdah ƀing ih lăng mơnuih tơpul lu. Kơnơ̆ng djai ih pô yơh. Anŭn yơh mơnuih tơlơi đe mơ̆ ñu lĕ, kăn păt lu klang, mơnuih lu tơlơi thâo yua ôh, anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi mơi dŏ tơ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, tơlơi yơh gleh ră ruai kơ tơlơi Yuan mă lŏn ala. Tăp năng mơi mơit mơ̆ng hră, mơar mơit phung tơpul adih, mơit tơpul anai, mơit abih yơh. Tăp năng lĕ kơ mơi yua ƀing gih ngă anai yơh. Arăng ƀu ba nao pơ Mi. Tăp năng yua gih ngă anai yơh, arăng ngă sat ană ƀuôn sang. Ih pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp anai hiư̆m pă lĕ. Yua Yuan ih ta pơhiăp anai yơh, arăng ngă sat ană ƀuôn sang plơi pla Đêga adih. Hiư̆m pă lĕ đe ƀuh. Tơlơi kâo ƀuh anai pô anai anŭn. Kâo ƀuh ñu lĕ, ñu lĕ đaŏ ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu ngă ôh. Dua tơ̆ng tlâo tơ̆ng ñu lĕ đuaĭ lĕ čang brơi ôh, tơdah arăng thâo, tơdah arăng ngă kơ ƀuôn sang. Tơlơi ñu lĕ anŭn kâo ƀuh anai kâo ƀuh. Tơdah lĕ kâo ƀuh đang phim hŏ. Kâo ƀuh đang phim sa anŭn lĕ. Kâo lĕ pô anai čang kơ mơtlaih ñu yơh. Tơm čang kơ ñu brơi mơ̆n yơh, pô anŭn mơ̆, jranh tơm čang kơ čang čăm ñu dơ̆ng. Pô anŭn đuaĭ tui mơ̆ pô anŭn. Pô anŭn ngă sat anŭn. Mơ̆ ñu anŭn, anai ngă pơđam tơ ñu brơi yơh, brơi tơ anai, leh wir tlâo anai ngă lĕ. Ñu ñik mơ̆n tơ pô anŭn. Tan ăn sem tan. Tam brơi arăng ñik mơ̆ ta. Ta ƀu brơi arăng ñik mơ̆ ta. Anŭn ñik arăng pơdjai mơ̆ ta, arăng krư̆ mơ̆ ta lŏn ala dih. Ta ƀu brơi arăng mơ̆. Ta ƀu brơi arăng thâo, arăng phat pơkơđi. Pô mơtah, pô mčôt mčao anŭn. Pô anŭn hrĕ. Jak nal anai, jak nal anŭn. Plư nal anŭn, plư nal adih. Pô anŭn kơ tơlơi abih bang ta anŭn, ta đuaĭ, thâo laih ta kơnang. Kơnang kơ arăng laih ta thâo phaih, thâo mơdah. Ñu lĕ tơlơi đaŏ ta thâo phaih lah. Ñu lĕ lah. Thâo brơi lah. Brơi kâo kơ thâo, lĕ kơ ƀuh. Anai Yang Yêsu lĕ, ñu lĕ, kơ mơ̆ kâo ƀuh, khŏk kơ ƀang kơ ñu pô. Ta ƀuh lĕ tơlơi tlih, tơlơi tơnap ta. Ta ƀu phaih, ta ƀu brơi, anai kơ thâo. Tơlơi duăm ruă ăn sem mơ̆. Ta ƀu phaih anŭn, tơlơi ruă, tơlơi ruă tŭng soi, tơlơi ruă kŏ, tơlơi ruă pơtlang thâo. Ƀu lĕ anŭn čang kơ khăm, thâo krăn. Anai kơ ƀuh yơh tơlơi ruă ta, ta kơ ƀu lĕ hiu. Ta pơđăm tơgŭ, ta anai ăn sem mơ̆. Ta kơ thâo yơh ta arăng mă lŏn ala, thâo yơh arăng krư̆ tơlơi đaŏ ta. Thâo yơh arăng mă, arăng dŏ lŏn ala dih. Samơ̆ ta ƀu phaih anai ta ngă. Anai kơ thâo krăn. Kơ thâo ƀu yơh, tơdah mơ̆ kơ ta čang kơ, ta brơi kơ ta thâo keh gal kơ ta thâo nao. Phat kơđi. Ta thâo tơgŭ nao lŏ, ta năm thơr, ta eo đĭ, anŭn kơ thâo nao. Yang Yêsu kơ ăn sem lah, mơtông ană kơ djai, Yang Yêsu găn ñu anŭn. Pô anai ñu laĭ, ơ Khua Yang, ơ Khua Yang. Lĕ Khua Yang ƀiă tơm tơm Khua Yang kơ mơ̆ laih. Tơm anai pô anŭn tơhan ƀing sĭ jăm pơčơ anai ñu laĭ, ôi, ñu nao laih yơh, ñu pơčeng lah. Ñu ƀu thâo ôh. Anai Yang Yêsu krư̆ tŏk Yang Yêsu anai ñu čang. Ñu laĭ em tlaih ană kâo, djai duăm lăm laih. Ih ƀuh yơh, ăn sem mơ̆. Ta ăn sem mơ̆. Ta djai sui laih. Samơ̆ arăng thâo laih. Tơm ta kơ ƀuh kơ thâo. Ta ƀuh arăng thâo mơ̆. Anai arăng thâo laih. Thâo krăn laih. Ta ăn sem mơ̆, hrĕ anai anai. Tơdang ta anai kơ ƀuh yơh pơthai anai. Yơh, ơm anai arăng kơ pơai tơm dua tlâo pă boh. Lui pơai tơm yơh jơ̆ng tơi. Met wa. Ta mơ̆ ƀuh mơ̆, anai kơ pap kơ djai, anai kơ pap kơ phung anŭn ta. Čang kơ mơdruč jơ̆ng truč tơi anŭn, pơlih pơlak anŭn, nao pơ anai pơ anŭn dih. Peh Yuan ta hil, hil dơ̆ng ta, dơ̆ng anai dơ̆ng ta. Mơ̆ lĕ anai kâo ƀuh dơ̆ng ta khĭn pơai brơi ta. Anŭn tơ̆ng lĕ kâo rơngot hning yơh kơ jơ̆ng tơi ta met wa ta. Hrăm kang hrăm tơlơi đaŏ laih. Brơi lĕ, pluč tlâo anŭn ƀu brơi pơ tơlơi đaŏ ƀu lĕ, pao đing eo, pao đing hnam ta mơ̆. Anai tơlơi đaŏ yơh anŭn ñu lĕ, brơi kơ mơguôp ñu lĕ. Đet tha, mơ̆ng lơwang, prŏng prin, thâo krăn mơguôp yơh, khăp yơh. Ta hĕ hă kơnuk ta. Tơlơi tơjuă ta, Yuan pơmĭn tih ngă kơ ta. Anŭn ta dŏ pơmĭn, dŏ đing, dŏ krê, dŏ riang. Anai lĕ riang dơ̆ng ta, krê dơ̆ng ta. Krê kơ ta tơƀuh, ƀing hlơi ngă soh Yuan ta thâo mơ̆. Anŭn lĕ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta thâo yơh ayŏng adơi tăm thơ rơneo anai. Đa mơ̆ng pô djai, mơ̆ng pô lĕ, mơ̆ng pô mơtah. Tui ñu ƀôn sang tơ đa lĕ. Čang kơ tăm kơ, čang ĕp, kơ tui ĕp kơ, kơ čang mơ̆ kơ. Kơ djŏ pơ mơ̆ kơ ta dŏ lŏn ala tơ arăng ngă, arăng čăm arăng biêng. Pơ ƀing ñu hơi đa, đa ră tlaih, đa tơmơ̆ arăng čăm biêng, đa đuaĭ tlaih. Đa arăng tlaih đuaĭ, truh čar ta ngiao. Tơƀuh tơlơi ta lĕ, đa lĕ lui wĕ, lui lĕ, tơ arăng ngă kơ ƀôn sang, tơ arăng ngă kơ plơi pla. Pơ mơ̆ ơi khua pha mơñol tơ arăng krư̆ arăng djai krăn anŭn. Yua gơ̆m thơr. Pơ ayŏng adơi met wa khŏm tŭn, khŏm čê, črĭt anŭn. Yua gơ̆m tah anŭn. Arăng ngă, ngă, arăng thŭn juh mơ̆ arăng djai anai. Tơlơi mơdar mơ̆ ayŏng adơi, tŏk mơtôl mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ kơ truh dŏ Thái anai. Kâo pơnê yơh, kâo ƀuh anŏ thơr ih anai. Mơdah yơh, kâo čang kơ arăng ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơdah yơh, čang kơ arăng kra, arăng jing, arăng tlaih. Pơ tơlơi đaŏ lĕ thâo pơ kơ mơ̆ tơlơi. Tơlơi đaŏ thâo pơ ñu lĕ. Tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ hơdip. Tơlơi hơdip. Pơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ djai lĕ ƀu thâo pơ, ƀu thâo phaih, ƀu thâo mơdah. Tơ ta ƀuh đaŏ Ơi Adai, ta ƀuh lĕ, lĕ Ơi Adai yơh arăng čăm ta ƀu ƀu djai tơ mơ̆. Ta dŏ đŏm ta. Anai kâo pơmĭn rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đaŏ Ơi Adai, brơi ta thâo, brơi ta khĭn, brơi ta song. Brơi ta thâo phaih, brơi ta thâo mơdah. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua lĕ đaŏ lĕ kŭp kŏ. Kŭp kŏ arăng dŏng ta, ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ anai arăng brơi tơlơi thâo. Tơlơi đaŏ anai arăng brơi tơlơi khĭn. Ơ Samsôn kơ. Lĕ tơlơi soh lĕ. Tơm ơ lĕ Ơi Adai dŏ pơ sang krư̆ mơnă, arăng khua arăng čăm. Anai ñu lĕ, ih brơi kơ klai tăng tơm kơ lĕ. Ơ lĕ Ơi Adai. Anai ñu lĕ, kơ kơdŏng wĭt ta ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ kơdŏng wĭt anŭn anai ñu. Arăng ngă hăm pơdjai kơ anŭn, anŭn, anai ƀu kơdŏng wĭt lĕ. Ta ăt mơsĕ mơ̆ lŏn ala ta hluh gah lĕ. Rai lĕ, ayŏng adơi met wa ta arăng pơdjai lĕ. Tơm lĕ kơ ană čô đeh dơ̆ng sĭ ƀing ayŏng Đồng Nai ƀing Phước. Rap sô ti, ta mơtal. Anŭn mơ̆ gơ̆m brơi đe mơ̆ gơ̆m tah đe. Mơ̆ kơ tơmơ̆ lĕ kơ met anai, mơ̆ lĕ kơ wa ti. Mơ̆ lĕ kơ ayŏng anŭn ôh. Mơ̆ kơ hrơi anai, mơ̆ kơ čang gum gôp, thơr đe, čang kơ ta khăp, čang kơ ta, lăng čang ta. Mơ̆ tah či thâo, ƀing thâo mă bruă, ƀing mơ̆ pran jua, Ơi Adai brơi hiam drơi jăn sa pran. Ta thâo gum djru ƀing lơwên lơwơ, ƀing bum ta. Ƀing tơnap tap, ƀing tha duôn kơ ƀu thâo hyu, ƀiă hyu anŭn. Anŭn kơ mơ̆ gơ̆m thơr ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ tơmơ̆ djik pô anai, djik pô adih ôh. Ih mơ̆ mơ̆ thơr mơ̆ng anŭn mơ̆ anai mơ̆ lĕ djik kơ ană Jrai ƀai ta, ană Đêga, ană Čư̆ Seng ta. Anai adih, tơmơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ djik kơ ƀing tơlơi Yuan anŭn, hăng Yuan klin ngă kơ ta adih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm anŭn đôč. Anŭn kâo ƀuh ayŏng kâo thơr kâo mơdah, kâo lĕ adih. Tơm kâo ƀuh ayŏng adơi pơ anai rơngot anai yơh. Tơm ta lĕ abih bang ta anŭn, yua ta tơmơ̆ hil kơ ñu, čang hil ñu đing kơ ta ai ñu. Samơ̆ bruă ta ngă lĕ ngă yơh. Mơdah yơh. Mơdah hĭ, ñu djai mơ̆. Ƀu mơdah hĭ, ñu teo mơ̆, ngă mơ̆. Anŭn. Tơjeh kuing kơ anŭn ñu gơ̆m mơdah anŭn. Lĕ mă kơ anŭn. Ih ƀuh lĕ čŏk anŭn. Tơ Thái gơ̆m mơdah đĭ kơ lĕ Yuan brơi mă. Anŭn lĕ. Kơ công khai mơ̆. Công khai mơ̆ kơ ayŏng adơi mơnuih tơpă. Pă tơpă. Găn đa lĕ ngă. Pă tơlơi ngă, tơlơi tơm tơm đơ arăng. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ih mơ̆ leh, kơ tơlơi abih bang bruă ƀu djơ̆ yua kơ mơ̆ng mơdah anŭn ôh. Ñu pơrŭng ană ƀôn sang ih. Yuan pơdjai anŭn mă mơ̆ thŭn 75 hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ hă yua ta mơdah anŭn mơ̆ mơ̆ ôh. Anŭn hlơi ană ƀôn sang Đêga ta lĕ dŏ hơdip ƀơi čar Thái, dŏ ƀơi Mi, dŏ Việt Nam. Tơlơi pơhiăp ƀing ñu anŭn hiam biă. Hơdip anŭn dah tăm lĕ dah mơ̆ hơtăm hĭ tleh mơ̆ ih. Ñu črao djai hĭ wĕ anŭn ƀu djơ̆ lĕ mơ̆. Hơdip kơ mơnuih ta lĕ anŭn ta hơdip lĕ ta khŏm lăng ih. Eo gah dŏ djơ̆ dŏ tlĕ anŭn kah ta thâo hiăp. Anai hiăp pơplĕ krŭ kăn thâo krŭ, đaŏ kăn thâo kăn đaŏ. Arăng amen, amen ta mơ̆. Amen ta, amen ta tlaih mơnuih, amen ta kiăng tui yang sat tơ̆ng. Anŭn ta ƀuh mơ̆, tleh mơ̆, tơlơi hơdip anŭn. Mơ̆ng Thái anŭn hmâo tơm čô đa ñu met wa, met thâo. Samơ̆ ñu ƀu lĕ ƀơi anăp mơi ôh, tơdah ñu lĕ ƀơi anăp, kơ mơi pô tăm mơi sơmă rup ñu. Đăng đĭ, brơi arăng ƀuh, ñu lĕ jing hiư̆m pă tơlơi hơdip ñu. Tui ƀuh, tui ruă wê kơ lĕ pap ñu, rơmah Yuan kơ lĕ ƀuh thai. Kret ih hlâo dih, kơtang mơ̆ ñu ngă hlâo dih. Mă mơ̆ kơ mă rup ñu kơ tơm sang ih ƀuh thai. Tŏ mơ̆n ta ƀuh thai. Mơi anŭn, yua plơi Thái, plơi Kiăm mơ̆ ñu plơi Thái, kâo plơi Ƀai. Lĕ sang krư̆ hrŏm mơ̆ ƀing mơi met wa. Anai anai ñu ƀuh anai ñu abih yơh anai ñu, ya abih ñu abih yơh. Ñu hĭ ñik ayŏng adơi ta hĭ prai anai, ñu muč mač ayŏng adơi plơi pla tŭ pơ Thái, tŭ pơ Mi, tơlơi anai dih. Ta song ta khĭn lĕ kơ Yuan anŭn hơi. Anŭn yơh, ñik ta ta pô tơ. Lĕ ai tiêm tlaih đuaĭ ta abih lĕ ñik ayŏng adơi tlôn. Lĕ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Jing kâo ƀuh anai dih, kâo ñu ƀing ñu tơmâo tlô jing. Mĭ ñu đưm ƀă anai ñu hmâo ƀơ̆ng plôm, ƀơ̆ng plôm ta anai ñu hmâo anai ñu. Anai ñu ƀơ̆ng ñăm gơ̆t mơ̆n anai čoh anai. Anai ñu tơmâo tơlơi mĭn ñu hĭ ñik. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi dŏ pơ Thái mơsĕ mơ̆n lĕ. Wơ̆t čoh, wơ̆t krai, lŏn krai. Đing kơ tơlơi ta pơhiăp anai, muč mač anai mơi pơhiăp ƀing ñu tơmâo tlô ôh met wa. Dah lĕ tlô Yuan kăn djơ̆, tlô Yuan Yuan ƀu kiăng. Tlô Jrai ƀu djơ̆, tlô Bahnar kăn kiăng. Anŭn ñu ta lĕ ngơ ngơ ngác ngác Yuan lĕ. Jrai ta lĕ tư. Anai mưh mưh anŭn. Tơm lư. Anŭn ta ƀu thâo anŭn lĕ ôh met wa. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi mưč ayŏng adơi lĕ ôh, mơi ruă ruê anai lĕ, mơi phŏng tơlơi soh Yuan. Ƀu djơ̆ mơi lĕ mưč mač kơ met wa ayŏng ƀôn sang pô dih ƀôdah pô anai ôh. Rŏh tơlơi čô Yuan đôč met wa. Mrô sa brơi ih thâo ih pô lĕ ih jing. Anŭn mơi ngă bruă anai mơi pơdah anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi pơdah sang anŏ kơ mơi pô ôh. Mơi pơdah kơ abih bang tơlơi rơngai kơ dih ană biă ñu lah, ngă bruă lah. Tui kơ mơi tha anai biă djai anai, tơm hmâo, tơm hmâo. 50 thŭn, 70 thŭn dơ̆ng hơdip anai djai anai. Anŭn ƀing mơi mă bruă ană čô tơ ih, met wa ayŏng adơi ƀôn sang ană mơ̆n anai. Ană dăm, ană dra, tơ ih čă bruă kơđi čar. Wai lăng lŏn čar pơ̆t lĕ rơngai. Mơi anai kơ kiăng hĭ rơngai hĭ lŏn anŭn. Tŭ mă bruă mơ̆ng să ƀu năm. Nao pơ tỉnh ƀu năm. Anŭn yơh. Sa rơ̆ hlak mơar ƀu thâo. Ană biă ta thâo, ană čô ta thâo met wa. Mơi găp tơbli mơi dih ngă. Tơm rơngai lŏn ala tơm djai hĭ ƀu tai. Tơm rơngai mơ̆n djai hĭ kăn thâo. Anŭn anai čih čang bruă anŭn kơnơ̆ng hơdră, brơi ih thâo krăn ih pô. Ih ƀu, ih ƀu dưi ngă ih krep kơ. Ƀu thâo hiăp ih krep kơ, lĕ wĕ arăng kơ thâo hiăp. Ih hmâo prăk ih pơyơr prăk, ta ih hmâo ƀu hmâo lĕ ih krep kơ. Anăm hĭ mưč pô dih, mưč pô anai ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai Jrai New Free mơčih, tơlơi leh, bơni abih bang met wa, ƀôn sang, khăp ih. Bơni rơbat anai, bye bye.